Ngujang kedék ini. Yén ba kedék ba karuan seger, kondén karuan. Cuma tiang di Bangli siu dadi kedék. Orang negak tiang langsung seret. Abang tiang pragina, ba jelas pragina. Mabuk tas gandong, masa belandang kocokan. Oyang iya, oneng iya. Nah, engkén ibu. Ada bungut yang boleh masuk. Gue jelek bodoh. Ada bungut. Jelek potongan bungut. Makasih, Bu. Ngerong, ngerong, ngerong. Wah, lama tuh. Ngerong, pancar barong tabanan. Iya. Ngoyong lu. Aduh. Pancar barong Bangli. Ini sing juara. Pada pasti bebungut tujuan. Maksud ibu nengken. Oh. Sing teh nepukin bungut kini. Sing semua, Bu. Sing orang potongan benyah. Ini ngurin suud magambar. Wendang demen. Lu berseruat gitu. Aduh. Ini kan, Pak. Sing ngoyong, sing kenyal nang yo. Ada yang si barong bangkung dong, sih. Yakin ya? Oh, seperti biasa. Oh, Pak, Pak, jet gitu. Pak, Pak, Pak. Jangan ngoyong bareng nih, Pak. Jangan ngoyong. Jet. Sanggar Komunitas Medang Sia, luar biasa. Tepuk tangan dulu, kenapa duit hebat, hebat. Jom gua, jom gua jangan. Pak, Pak, Pak. Bareng jago kan. Ada onyang. Gaim, gaim, gaim. Pak, Pak, jom. Sulingnya pang sing goyang, Pak, Pak, wit. Ngerok. Siap-siap lu, ye. Bareng aja nasengin. Wah, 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 wah. Dia gitu. Ora, oh, oh, ye. Ngerok. Pas lebihan, mulai kan. Pak, Pak, jet gitu kan. Tapi aja onyang, jet. Ngerok. Pak, Pak, jet. Aduh, bungutnya. Ini deh, Pak. Ini gambar nih, jet. Bareng suling wit. Kayak kolok nih, kolok. Bu, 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 kolok, kolok. Jangan, Pak, Pak, jangan. Tok. Siap-siap, bro, siap-siap. Ngerong, ngerong, ngerong. Wah, sabri sekolah ini. Pak, Pak, Pak. Waduh, lambat, lambat. Iya, oh, lambat. Iya, konden. Tadi congak. Tunjang sing gedé di dia. Wih, galak ada di kolok. Masa anak gedé ini ya? Sok cool gén kolok. Ulang, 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 ulang. Ini yang dua, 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 muka malu. Siap-siap, bro. Iya. Bro. Ayo. Terus, yo. Sakit rasanya, yo. Walau. Wih, jebok mau bicara seorang nih. Seorang. Megaé sing. Bro. Ini di kolok, di kolok. Aduh. Aman, Bu, jelema niki aman, aman. Terus terang dia nak sing percaya, oh, keriki nak sing ada nyén, ternyata ramé luar biasa, suksma banget Panjak Trisakti riki yang pura pusat. Zaman jani kadén dia nak bomot gumi Tabanan kén hiburan. 7 hari yang lalu di kota Tabanan dan Gelajak Pat balik. Mangku lanang, istri, klian, pecalang dong. Sakit hati di pergi. Kadén dia nak kéné, Pak, jadi bin Tabanan ngaturang ayah bin, bisi ada membalik, ternyata riki ring jagat Ubung. Sepisanan semeton titiang ring Kupang ngelestariang seni dan budaya Bali rauh mangkin nonton niki luar biasa semeton titiang sami. Ibu-ibu khusus sampunang kali nih. Béh gedé. Bukan jam 10 kiap live. Nggih, Om Swastiastu. Nggih, punapi kados semeton titiang sareng sami becik? Sampun ngajeng samian? Durung. Nggih, kena durung masih. Oleh nasi marupeng mula lén. Kasal jagat seni bersatu apalagi. Mara negak tiang langsung seret. Abang ada yang pragina, gua jelas pragina. Mau tas gandong, masa belandang kocokan. Terus yang Makenap polih nunas anak Buleleng, taken tiang karya napi niki, Pak? Taken tiang ning belakang, karya ngenteg linggih. Ih, sareng kuda niki, wah duang panjang ternyata. Ya cuma dia gaé gedé niki karya ageng gedé niki nak satu désa niki hébatnya duang banjar, Pepleban duwé ini luar biasa ya, dia duwé niki persatuannya hebat hebat. Jumah yang di Bangli nak gumi linggah mula seken persatuan sing ada, tapi nuwut-nuwutin. Bangli jumah yang apa yang milu ngetop di Bali kita milu. No, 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 no. Udah kerawan. Ya lah, udah. Jumah dia nak enten asal ada penonton, iya, kerawan. Makanya dia nak sosial jumah dia nak enten, Pak, asal bu belai. Calonarang mau biasa iki di Tabanan kerawan, jumah dia ngadang arja kerawan. Pak bring bring bring, iya. Makanya bingung. Nak itu kena ketop itu, milu nak di Bangli sira dan nuning jumah dia pura pedadian. Yang saking Taman Bali, asli Bangli, yang kos ring Batubulan, Kawitan Batu Madeg, Bobi Batu Aki, Astungkara Bungut Batu Kancing. Wes semangat ibu. Orang-orang muda. Jakti, Pak, yang telek orang jelek yang berdiri di Bangli nak mula kenten. Pura pedadian, dadi tiang jam 21, ingseng nyungsung barong, tengah barong. Pas kuda Kliwon, penelan Galungan, kesolahang barong. Wah, barong melayu, bekerahan, undang. Wah, iya, bingung dia. Dadi jam 21, jam 16 kerawan. Pesisir ben limur termasuk tiang. Kéngkén carané ngejuk, terpaksa tiang milu kerawan. Daripada sing mantuman. Nah, kerauhan cuma dia aluh nempa, peneang limuna ngregeh, kerauhan kone bin. Bah, milu dia. Otaknya bebeler. Kéngkén jadi carané pang maan ngejuk ané paling jegég. Cuma dia anak semir punya gedé kerauhan. Sore ini main TikTok, petangnya kerauhan. Makanya bingung. Otaknya beler pang maan ngusut bangkangnya pang maan ngisi sarwang kerauhan. Tulis sing ngidang, mata bekadung ngidang, bekadung ngregeh. Otaknya majalan, mata ngidang, sungguh doa. Adakin. Kasal mi, buanin tak bajang. Kasal mau GPU udah bawa ini. Terdong dadu. Makanya kadi mangkin liu, nak matur duwak, nak ngomong duwak. Cuma dia kasal suud, nak mesti Dharma Wacana. Ayo nih, semeton sareng sami riki ring wewidangan jagat Bangli. Mangkin ngiring ke pura nunas, ica nunas, artinya ngidih, ica artinya kedék. Bingung dia, ngujang kedék idih. Yén mbok kedék, bekaruan seger, konén karuan. Cuma dia di Bangli siu dina kedék. Sing lemah seger nang masih itu. Konyang lemah buduh. Semangat. Mula penggemar bungut yang ibu tuh. Makanya kali niki liu nak matakon, blau. Blau tuh uling ngejo, tiang uling Bangli, ngudiang bawa kéto, ngudiang giginé kéto, ngudiang mesti kalong puluh ampura nih. Tiang matur ida dané semeton tiang niki ring wewidangan Ubung. Niki bukan kalong puluh, niki wénten sejarah. Pekak tiangé mangku, bapan tiangé mangku, tiang niki calon mangku. Makanya ida tiang niki anggap gén tiang gladi mangku. Karena gén depan abuh luar biasa. Sanggar Kolok. Sentimen, sentimen. Woi! Angkat dini di Bangli, buka cetik. Jani Pétruk. Gamelan gedé nih. Bingah, kan? Bingah. Gamelan. Bé, bé, bé.